Bismillah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back again, it's English time. Nah, sekarang kita sudah ada di halaman 18, buku English in Mind kelas 8. Kita akan membahas di bagian C dan D, ya. Nah, kita lihat di sini di bagian C dulu, read the text again and listen right, true or false, ya. Jadi kita diminta untuk membaca dan mendengarkan. Nah, ternyata di di bacaan Culture in Mind itu ada videonya, ada listeningnya ya. Jadi mari kita dengarkan bersama-sama untuk bisa menjawab true or false pada statement nomor 1 sampai 8. Kita dengarkan bersama-sama ya. Kita ke bacaannya sambil membaca sambil mendengarkan. Oke. 1. Culture in Mind. Exercise 9. Read and listen. School clubs. Caroline, Sarah and Nadia are all students at Park School in the northwest of England. It's an all-girls school. The Park School for boys is not far away in the same town. The 3 girls are all 14 and they're in year 9. During the school day, they study subjects on the national curriculum. Subjects like English, maths, history, geography, PE, and ICT, information and communication technology. They also study 2 or 3 languages, for example French or Spanish, and they do science, biology, chemistry, and physics. And they each do 2 creative subjects. They can choose from music, technology, and drama. But there's more. The school's got lots of extracurricular things too, especially clubs, says Nadia. If we want to, we can do all kinds of different activities. For example, there's a horse riding club and a gymnastics club. Lots of the clubs meet at lunchtime, but some of them are after-school clubs. Caroline says, we can choose from lots of things. There's a theatre group and a school orchestra. I'm in the orchestra. I play the trombone. My favourite club is the pottery club, says Sarah. I love doing artistic things, but I'm in the sailing club too. The boys from the boys' school come to this club too. We learn about sailing during the week, and then some weekends we sail on a lake near here. Teachers organise some of the clubs at the school. Some clubs get help from parents of children at the school. All of them are free. I think the clubs are a really good idea, says Nadia. We have a lot of fun and we learn different things. Sarah agrees. We can develop our own interests and hobbies in the clubs. I hope that we can start a photography club soon. Oke, itu tadi kita sambil membaca dan mendengarkan teksnya. Nah, kita langsung menjawab di bagian C. Sesuaikan dengan bacaan yang di Culture in Mind. Kita bahas nomor 1. Sarah, Caroline, and Nadia are all 14 years old. Jadi, Sarah, Caroline, and Nadia adalah usianya 14 tahun. Berarti di sini betul ya. Kemudian, they don't study language. Nah, di sini false karena because they study 2 other language seperti Spanyol dan Prancis. Oke, kemudian all the clubs meet after school. Semua klubnya dilakukan pada saat setelah school. Ini juga salah because some of the clubs meet at lunchtime. Ya, jadi kadang-kadang dilakukan pertemuan pada jam makan siang. Nomor 4. Caroline plays the trombone in the school orchestra. Nah, ini betul ya. Kemudian number 5. Sarah is in a sailing club.
Ini juga betul ya, nomor 5. Kemudian nomor 6, the girls' parent organize all the school clubs. Ya, jadi ini salah, tidak semuanya, not all, but some. Ya, some of the clubs get help from parents. Number 7, their parents have to pay for the girls to be in a club. Berarti di sini salah juga ya. Karena all of them are free. Yang terakhir, there is a photography club at the school. Nah, di sini belum ya, masih salah. Karena Sarah hopes, dia masih berharap ya. They will start photography club soon ya. Mereka baru berharap mudah-mudahan di sekolahnya ada kelas fotografi atau ada klub fotografi. Nah, sekarang kita lanjut. Is this school similar to yours or very different? Discuss these questions with a partner or in a small group. Nah, jadi apakah kegiatan-kegiatan di sekolahnya Sarah itu sama dengan kegiatan yang ada di sekolahmu atau apakah ada perbedaan? Silahkan didiskusikan dengan teman-teman kelompoknya atau dengan teman sebangkunya atau membuat kelompok-kelompok kecil untuk mendiskusikan hal ini, ya. Nah, jadi sedikit cerita kalau untuk di sekolahnya Ibu, di sekolahnya itu ada beberapa hal yang similar dan ada yang perbedaan juga dengan di sekolahnya Sarah. Jadi, saya boleh tulis some similar and some club are free ya semuanya di sekolahnya Ibu. Kemudian subjeknya itu hampir sama. Student studying English, Math, Natural Science, tapi ada Social Science, dia sudah masuk di situ karena tingkat SMP, dan ada juga bahasa lokal. Bahasa yang dipelajari adalah bahasa daerah Makassar. Nah, klubnya yang ada di sekolahnya Ibu itu futsal club, dance club, basketball club, scout club, youth red cross, student council ya, PMR itu ya, youth red cross, kemudian student council itu adalah OSIS. Nah, silakan kalian diskusikan sendiri bersama dengan teman-temannya. Kemudian nanti kita lanjut di sini atau mungkin saya coba tuliskan di sini di bagian D untuk kegiatan yang ada di sekolahnya Ibu. Subject and club some of different ya, berarti ada yang similar ya. Nah, kemudian pelajaran yang subjek yang berbeda itu ada yang different ya. Different itu social science-nya disatukan ya. Social science. Kemudian bahasa daerah ya, bahasa daerah atau muatan lokal. Nah, kemudian kalau klubnya futsal club ya, yang berbeda yang tidak ada di Sarah, futsal club, dance club, sanggar tari ya di namanya. Kemudian basketball club. Kemudian ada scout, ada youth red cross ya.
ada juga student OSIS ya, student council namanya. Nah, oke, jadi silahkan didiskusikan saja dengan teman-temannya. Nah, kalau untuk teman-teman satu sekolah saya rasa sama semua. Hanya saja mungkin ada yang berbeda mengikuti klub satu dengan klub yang lain. Nah, itu yang boleh didiskusikan. Oke, sekian dulu untuk di bagian ini, bagian C. Nah, sekarang kita lanjut di halaman 18. Ini di bagian 10, write berarti menulis. Di bagian A, kita akan melakukan apa? Imagine that Lisa is your new email and this is her first message to you. Read her message. What are her hobbies and interests? Nah, jadi bayangkan ya, bayangkan saja Lisa adalah teman sahabat pena kalian. Nah, dan ini adalah surat pertama ya, surat pertama atau pesan pertama yang kamu kirim melalui email. Kemudian mari kita baca bersama-sama emailnya Lisa, apa hobinya dan apa hobi, bakat dan minatnya ya. Oke, kita lihat di suratnya di sini from lisafranklinkidbox.co.uk. Subject, hello. Hi, I'm Lisa Franklin. I'm British and I live in Southampton. I'm 15. I love sport. My favorite hobby is painting. I also like taking photographs. I'm in a photography club at school and I enjoy riding my bike. I love watching sport on TV, especially tennis. I really like Rafael Nadal. My best friend is Sonia. We listen to music a lot and we often go to the cinema together too. Her favorite actor is Ben Stiller. I think he is very funny, but my favorite actor is Johnny Depp. Right soon, Lisa. Nah, di sini kita lihat Lisa, ini namanya Lisa Franklin. Dia orang Inggris dan dia tinggal di Southampton. Usianya 15 tahun. Ia sangat menyukai olahraga. Hobinya suka menulis, suka melukis ya. Dia juga senang mengambil motret. Dia punya klub. Dia mengikuti klub fotografi di sekolahnya dan dia juga senang mengendarai sepedanya. Dia senang menonton pertandingan olahraga atau watching sport on TV, di televisi, khususnya tenis. Dia sangat suka Rafael Nadal. Nah, temannya atau sahabatnya itu bernama Sonia. Dia sering menonton mereka, kita sering mendengarkan musik bersama-sama dan kita juga sering kadang-kadang ya, maksudnya sering pergi bersama. We often go to the cinema together. Jadi dia sering pergi menonton bioskop bersama-sama juga. Favoritnya si temannya Lisa ini, Sonia, aktor favoritnya ini bernama Ben Stiller. Kemudian ia menganggap bahwa Ben Stiller ini sangat funny atau lucu, tapi favorit aktornya si Lisa itu adalah Johnny Depp ya. Nah, kira-kira jawabannya di sini apa? What are her hobbies and interests ya? Mari kita jawab. Hobinya kita jawab di sini saja ya. Hobinya adalah sport. Ya, ada disebutkan painting, kemudian taking photograph ya, photograph. Oke, kelihatan tidak ya? Taking photograph. Oh, tidak usah diambil di sini ya. Tidak kelihatan. Kita enter taking photograph. Oke.
photograph. Kemudian apa lagi? Riding her bike, ya. Her bike. Kemudian watching, banyak ya kegemarannya watching sport on TV, ya. Dan kadang-kadang senang mendengarkan musik bersama dengan temannya, listening to music, ya. Kemudian going to the cinema, going to the cinema. Oke, itu dia jawaban di bagian A ya. Nah, kemudian di bagian B ini write animal in reply to Lisa. Include this information: your name, nationality, age, where you live, your hobbies and interests, some information about your friends. Nah, jadi kita diminta untuk membuat surat, membalas emailnya si Lisa. Informasinya itu ada namanya anak-anakku, ada warga negaranya, usianya berapa, kalian di mana tinggal, hobi, kegemarannya, dan kemudian beberapa informasi tentang sahabatmu, ya. Di sini saya sudah coba tuliskan, ya. Saya coba tuliskan di sini, ya. Sesuaikan sama surat atau emailnya Lisa. Nah, di sini Amal Safai, nah subjeknya ini ya, tulis emailnya dulu, kemudian subjeknya apa. Nah ini, hi, I'm Alia Faisa, I'm Indonesian, and I live in Makassar, I'm 15. I like sports and dance. My favorite hobby is singing. I also like Kempo. I am in a Kempo club at Unhas University. Ini di sini Unhas ya. And I enjoy riding my bike. I love watching Korea pop song. I really like Lisa Blackpink. I think she is very beautiful. My best friend di sini ya. My best friend is Naura. We listen to music a lot and we always go to the JILS course together too. Her favorite subject is math. I think she is a very smart student. Nah, jadi kalian boleh improvisasi, boleh ditambahkan sesuai dengan nama teman kalian atau apa kegiatan-kegiatan kalian atau klubnya kalian. Ya, nah sekarang kita lanjut di sini work with a partner. Think of 5 subject that you would like to ask Sarah from Park School. Bekerjalah dengan temanmu, dengan teman sebangkumu, dengan partnermu. Pikirkan 5 pertanyaan yang mungkin ingin kamu tanyakan ke Sarah. Kemudian bagian B, setelah menjawab pertanyaan atau setelah membuat pertanyaan, work with your partner, one of you is the interviewer. Jadi ada yang menjadi pewawancara dan satunya lagi menjadi Sarah ya untuk menjawab pertanyaan. Nah, di sini juga saya sudah buatkan pertanyaan. Yang pertanyaannya, nah ini dia 5 pertanyaan. Kalian silahkan tambahkan jika dirasa perlu. Ini hanya salah satu contoh. Kalian boleh pilih yang lain ya. Pertanyaannya yang pertama, who is the friend Sarah, name of the text. Kemudian where is Sarah school? Why should you join a club? What is Caroline place in the school orchestra? Kemudian how much they pay for join the club. Ya. Nah, oke. Untuk halaman ini halaman 18 ya. Untuk di bukunya kalian itu halaman 18.